Razi nái, razi nái. Añára no zaiyum, añí duniyare yián zanai de. Añára bilkúl no zaiyum, añárar hók añárattú fai za foribó. Añárar rait añárattú fai za foribó. Añí ICC r mazé tinnán bisar di. Ek lombor mazé añí jinosaid háiya maiyafua. Dui lombor mazé añár zamai mari félai de yián. Tin lombor mazé añár gura gura bái boin ókkol one mazé mela mari mari fura diye de yián. Añára Cinare bol no diyum, añára Cinar hotá loi no zaiyum. Añár nam óilde Jamalida Begom. Añí Bormattú Bangladecót aiccí de prai 6 bosór foijjonto óiye. Añí 2016 mazé 9 Oktoboror 11 tarikor din añár zamaire guli gorí mari félaiye. Toi 12 tarik, 13 tarikot añár gór bari fura di félaiye. 16 tarikor mazé añí uggwá maiyafuare nize bade Bormar sorkare rep goijjé. Añár farar mazé añár fúañti añára fañs miyalafuare Bormar sorkare rep goijjé. Rep goijjé de thaimor mazé, Oktoboror 21 tarikor mazé Bormar mazé Mesi Angeli añárar gramor mazé ze somoi giyé añárare saibolla hoi, e somoi añár zamair fotibadtán, añár nizor fotibadtán, añár gór barir fotibadtán, añí Mesi Angelire ki goijjílam, cíyar goijjílam. Toi dutiyo baror mazé daktor Umi aiyé añárar gramor mazé añárare saibolla hoiyóre giyé. E somor mazé yó añár nizor fotibadtán, añár fuainor fotibadtán, añár zamaire mari félaiye de yián, añí nize rep háiye de yián, añí daktor Umi aiyére ki goijjílam, añí buzailam añár gótonagan. Daktor Umi aiyére añí ze somoi añár gótonagan buzaiyí, daktor Umi aiyére 2ta baze loti 3ta baze fán hotá hoiyí. Daktor 3ta baze loti añí ar añár bíçare añí nize zaiyóre añí sai no fari. Añáre Bormar sorkare añí nize zettór mazé añár zamair hotá añí cíkar goijjí, añár hotá zettót añí nize cíkar goijjí, añáre Bormar mazé guli dibar hotá roi. Yiánor karone añí ar ki gorí no fari. Nizor bíça añí wabes zaiyóre añí sai no fari. Mura zoñle zoñle hálor umbariyo endilla zagar mazé añí accílam añár duwa baiccá loiyóre. Toi añí zettór mazé Bormar zettót tái no farir, añáre decitta maincé hoódde hondilla, tui e decót tái no faribi. Tor fúañti uggwá Cunami ahói morot fua intabiu diyé de, hítare hoódde guli goijjé. Toré endilla mari félaibo. En zettót toi añí ela Bangladecór mazé soli aiccílam. Bangladecór mazé soli aiyónor fore añí eriyó daktor Umi aiyé ki goijjílam? Dol óilam. Dol óiye de thaimor mazé daktor Umi aiyé añáre hoódde, tuáñra decót tuáñra firi zaiba né? Zaiyum añára decót. Añára hondilla firi zaiyum de? Añárar zamai mari félaiye, añárar hók mari gorí félaiye, añárar fuain mari félaiye, añárar bekkín sósongor luksan gorí félaiye, añárar hók, añárar rait, añárar citizenship. Aikká hoór IDP kemor mazé ze Ruáingga asé, e Ruáingga hín zodi zar zar bíça tare tare dó dó óito gile, añára añárar decót firi zaiyum. Yián zettót toi daktor Umi aiyé añáre hoódde, añára endilla no diyum, añára endilla endilla gorí gór ókkol bañdí diyum diya. Tuáñrare entú zaibaccó, tuáñrare NVC card diyum de. Hé zettót toi añí daktor Umi aiyé loi hotá ar no hoi, tolle hotá hoi ar dorhar nái, añí ar hotá no hoiyum. En hoi, 2017 salor mazé Bangladecór Procacon ma Hasina, Bangladecór sorkar, Bangladecór president, 2017 Kutufalong kemfor mazé aiccé. Kemfor mazé aiccé de thaimor mazé añárar ma Hasinaye, añí Hasina loi dola zettót óiyi, añárar ma Hasinaye añáre buz de hondilla. Aijja tuáñrare añár mar feçor bái boinor moton, añár feçor fuzzir moton, añí tuáñrare bukot loiyí, añí tuáñrar hók zetodin tuáñrare loi di no fari, añí etodin foijjonto tuáñrare añí wafes dito no sai. En hoi, añárar ma Hasinaye añáre wada diye. Toi yiánor mazé añí beca beci kúci. Bangladecór procacone, Bangladecór sorkare, añárar ma speaker, prodhanmontri Sheikh Hasinaye añárare zaga diye de, yiánor mazé añárare asroy diye de, yiánor mazé añí beca beci kúci. Añárare yagua ziba Bormaye sail gorer, Borma loi zaibolla buli hoi. Añára bil añárattú fai za foribó. Añárar right añárattú fai za foribó. Añí ICC r mazé tinnán bisar di. Ek lombor mazé añí genocide háiya maiyafua. Dui lombor mazé añár zamai mari félai de yián. Tin lombor mazé añár gura gura bái boin ókkol one mazé mela mari mari fura diye de yián. Añára Cinare bol no diyum, añára Cinar hotá loi no zaiyum. Cinaye nize baze añárar farar mazé helicopter no di. Añárar maa boinaindóre bum dhali didi mari féla báiye. Añárar ekká bor IDP camp or mazé Ruáingga asé de. Ín ókkol talaiyóre mari félaibolla Bormar sorkare añárare abar wafes fira dito loi zaito sar de yiánot añára razi nái, razi nái. Añára no zaiyum, añí duniyare yián zanai de. Añár duniyar mazé añí cánti ói de yián honó mikká nái, añí women, añí uggwá leader maiyafua, añí eddúr foraleka gorí. Aijja terfalor faicá mazé añár matár sul foijjonto zargói. Añáttu duwá fua asé. Añí duwá fuare keéngorí fonná forai de, ór Allah zane, añí zani de. Añí bilkúl no zaiyum, añárar hók loi, añárar right loi, añárar citizenship loi, añára decót zai faille zaiyum. Ó baf bazi ókkol, noóile añára decót añára firi no zaiyum. Assalamu alaikum, añár hotá.